Fa waut lieescht du? Veleicht hast du aul fa eene Tiet lang jebät fa diene Jesuntheit. Veleicht best du krank, du hast aul jedoktat, du hast dise Pellen jeprooft, du hast jant jeprooft. Oba du best noch nich jesunt un du frajchst Gott: Wua best du, Gott? Ekj lia no eene Auntwuat. Ooda veleicht lieescht du un du bätst fa diene Famielje, waut Gott noch nich kaun doonen. Du hast veleicht aul fa Joaren jebät, du hast de Jebäda noch nich beauntwuat jekjräajen. Un soo, wie komen veleicht bie dän Punkt en ons Läwen, wua wie froagen: Un wua best du, Gott? Wua best du en de Tiet, wua ekj lieren mott? Kjeena von ons jleicht to lieren. Wan wie eensmol motten opp de Grenz mearere Stunden lieren, ooda eensmol bie een Jeschaft lieren, daut wie bedeent woaren doonen, daut jleich wie nich. Wan lieren wiest ons, daut wie nich en Kontroll sent. Un wie aus Menschen, wie jleichen en Kontroll to sennen. Un soo, soo foaken komen wie bie een Punkt en ons Läwen, wua wie lieren doonen opp Gott. Un wie froagen Gott: Gott, wua best du? Wuarom deist du nich miene Jebäda beauntwuaden? Un wie komen hia mol bie dän Punkt, wua wie aunfangen, Gott väatosajen: Gott, doo mol miene Jebäda auntwuaden. Gott, doo mol dit, ooda doo mol jant. Un wie fangen aun, Gott väatosajen, waut hee saul un saul nich doonen. Krakjt soone Jeschicht hab wie en Hiob. Hiob wia een jettlicha Maun, oba hee veliert aules. Un Hiob wia en eene Tiet von lieren. Hee bäd rut no Gott un Gott beauntwuad am siene Jebäda nich. Gott wia stell. Un soo Hiob fangt aun, Gott väatosajen, waut Gott saul doonen. Un dan no mearere Kapitel, dan fangt Gott aun trigj to räden un sajcht: Hiob, wua best du? Wuarom vetalst du no mie met dise onnutzboare Wieed, waut du brucken deist? Hiob, wua wieescht du, wan ekj de Welt muak? Hiob, wua wieescht du, wan ekj de Sonn, de Mon, de Stierns muak? Hiob, kaust du daut moaken räajnen? Kaust du de Wolkjen met diene Wieed moaken? Un soo Gott sajcht eefach: Hiob, wäa es hia en Kontroll? Un soo Hiob mott toostonen, daut Gott es de Persoon, waut en Kontroll es. Un soo en de Tiet von lieren, lia wie ons opp Gott to vetruen. Un soo wie seenen nu dise Unjahoolunk, waut Hiob un Gott hia haft. Hiob kjemt aun een Punkt, wua hee dit sajen deit, en Hiob 42, Varsch 5: Ekj wist von die bloos, waut ekj jehieet haud, oba nu hab ekj die selfst to seenen jekjräajen. Un soo Hiob säd: Ekj haud bloos von die jehieet, Gott, oba nu hab ekj een Vehältnis met die. Un dit es de gaunze Punkt von Hiob siene Jeschicht, es daut Hiob jeit von bloos von Gott han jehieet, no Gott kjanen. Un krakjt soo well Gott en ons Läwen. Gott well eene perseenliche Jemeenschoft han met die un uk met mie. Un en de Tiet von lieren, lia wie Gott to vetruen, oba wie buen ons Jemeenschoft met Gott. Soo de Froag es: Hast du bloos von Gott jehieet, ooda kjanst du Gott werkjlich? Dise Tiet, wua du lieren deist fa diene Jebäda to auntwuat woaren, woa wie dise Tiet werkjlich nämen, woa wie een Vehältnis buen met Gott, woa wie bäden, woa wie de Bibel läsen, woa wie deep sieekjen, un woa wie ons Jemeenschoft buen met Gott, daut wie uk kjennen sajen: Gott, een Joa trigj haud ekj bloos von die jehieet, oba nu kjan ekj die perseenlich. Wan daut es de Punkt, daut es de Ziel, waut Gott die un mie jemoakt haft, es om eene Jemeenschoft han met am. Soo ekj well die Moot toospräakjen met dise Wieed. Wan du dit Video hast jejlikjt, dan well ekj liken oppdrekjen opp Facebook, subscriben oppdrekjen opp YouTube. Schekj dit Video rom no june Frind un Famielje un wie seenen ons näakjste Wäakj.